ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯝꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤꯔꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃꯝꯕ ꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯤꯖꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯍꯩꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏ, ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ, ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ, ꯈꯣꯡꯒꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯣꯞꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯁꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥꯁꯥ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯅꯒ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯅ, ꯂꯥꯏꯖ, ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯂꯥꯏꯖꯗ, ꯂꯥꯏꯖ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯪꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤꯁꯤꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯗꯨ꯫
ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯂꯥꯎꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯠ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯕꯨ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ? ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯊꯦꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯔꯝꯆ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯜ ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯂꯟꯇꯛꯅ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ, ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯪꯎ ꯊꯛꯇ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯠꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥ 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 ꯍꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯤꯔꯥꯡꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯅ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯝꯂꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫
mafam aduda lairiba mayam aduna karemnaduna tanza aduda kondolai nipa amabu inthokduna sienge tawi nipa amana makhutta paiduna laktuna inthokre nipa singaduna mehaki matungda kondolai gi ijan mathang lauro matung kondolai gi makukta saitup amana kanthatuna mafam aduda mathwai shulawbiri asumna kondolai gi thawai yaudrba haksang adu mafam dudagi makhoina puduna lakle aduga amuk asiba haksang adu kaidau sige khanbada makhoi matha yamna sanarame makhoi gi maraktagi nipa amana thangnarakpa tare asiba haksang asi phumjila si haidin haiki adubu tanja asida phumnaba sem saba laibak amuk tauba haibado matang sad madugi kutong saba le miyamna khangnaraktrine nongalaktrine asiba haksangsi athubada hundoklamlasi thanamlasi masinatana makhoigi lambi leitre udre haina su hainaraklan makhoigi aroiba ware amatta oina lepnaraba matungda aroibadadi nungsi kaithel adugi manat mapa amada asiba asi lotna thanamlasi haina asong mafum amada mi uroidaba jaga amada kondolaigi thawai yaudrba haksang ado thadaduna thanamle madudagi makhoi punna mafam ado thadokduna yamna thunamak sienthiram asumna numit aduda ngaihaki matungda nongmodol thakiyatia pumba amuba leiselna pungmam silaki mai kai pumba amambatna pungkuk kupsinki nongmodol thakiyatia pumba madudagi akanba nonglai nungsit ama ikhang khangauduna nong akhak arauga loinana nong su tharaki aduga amuksu akanba nonglai nungsisu sitkalak madugi matam maduda nungsi kaithelgi mapa adu haiduda taduna lagiba kondolaigi asiba haksangdudagi ikhang khangauduna mami samioi kaioi tauba karigomba amakak haugalakli angawa fijol masushi amadi samlang soijaina na sangna thadaduna samlang adasu jam law matam maduda asigum laba saktam madu mafam maduda le mami samigum angawa fijol setuna samlang sangna thadaduna leptuna lairibado kondolagi thawai mirel oyuki thawai mirel ado nungsi kaithel mai kai tamna satpagum taugum paibagum nasu taw aduga nungsi kaithelgi manung tamna sangkre nungsi kaithelgi sanglen manung dudagi kondolagi thawai mirel aduna thamoi sokna tengthana oine kap matam maduda kaithel sang manung duda asumna nong akhak arau tna mai kai pumba nong mamit khak palawba kaya amasu khendum henkalai aing sabuki matam haibudusu mapung phan oirabani matam asimakada nakala maromdana matam asida kondolaigi mapok ado masubu laktri mayumda hanjelakri basibu kari tawa yauraba jatno haidana yamna pakatcherami aing asida masuni pi halaktabagi mathwai su yamna wari ahingi matam maduda masugi wakhalda tumba yaramkhiri kondolaigi mabok ado mitluda pirang iroinana masilda sonun haijaki ngaijaki iboki kondolai nangbu asuk thenglaba ahing asi phauba halakriba sibu karigino nangbu nasung namanabi singal loinaduna satkhraga yum masida asuk thengla phauba hanjilakriba sibu aboki kondolai isu mafam karida laibagini abok na ahal oisilakpan pangal sonjilakpana upai leitre nangi khongol lirakadabasu ahing asima masunupi hanjilaktabagi awa saina kayaga loinaduna khanglamki aduga amaromdana numisige ahing asimaktada kondolaigi thawaido tongpoki mamangda laktuna thokiba thawga pumba tongpoki manglanda mitmang magta thokugum urari tompok ado makhol hauna mathamoi sokna
kaplam. Kapna Tongpok mikap thorakli mami pang thorak. Aigi kondolay, aigi taway makni kanjariba. Nangay butadok na mafum karida sat pa yaroy. Aigi wahang sige pa kumpiram na sat pa sungya yaroy. Ay nang bunong si kondolay. Ay nga dugi manglano ng maram oiraga. Kanghaw na mahak mamit pang thorak na kapliba. Tongpok ato. Manglano da ukriba singa do karino haida mapung phana wakhal tarakla matam masida khanjari. Tongpok masilda su wahai kharat choli. Ngasi mangda uriba singa sibo pumnamak oithokadrani. Masi ahal lamal na haina ba wahaida makumang haibdo oiram kanida. Ahingsi tumbayagadaba matri. Haibaga tawbaga ay nga si tabayado na Tongpok ato mamit makumuglaw na pangno na layali. Magi mamangda ukriba mangla na dugit hawdok to da heni ningsing no na udo na talayram. Matwayam na nungayram kiti. Magi wakhal da su nong hek ngalakpaga hayeng di kundolay hoy da satabayadi. Natrabadi mahak lay tapam ama ikhang laroy hayon su khalam. Asyu na Tongpok wakalamada ahing adu lay. Matam masidan kanghaw na nongsu kan heno su tawa horakiba. Aduga ngayhaki matungda leya palay na surak lamlaga amuk nong kara tap tarakri tili yoy na surak. Matamasida shumanga donda nipiya makapagi konselama Tongpoki napada tarak. Tari ba konsela sibo amuk ta faw batada ba konsel. Haina khalli. Matamasida Tongpok karino haibado kangdadi kanglage kanduna pamungdudagi kumtarak. Mana layriba kamanungdudagi paklang mayaduda naksinduna layram. Yaki matungda mapalagi nupiya makapagi mako konjel tarambado amuk domin na laikri. Lep kaya hayo na su ngayhak hatiwan ngayhaki matungda amuk hik lao na amuk makotro nga kapto na. Wahay kara asyong na tamlaklam. Ay mo amuk takan biyo. Ay imateng amuk tapang biyo. Madudagi Tongpok singnaba ama pawrak. Ngasi mahak na mangda ukiba singma siga mapalda kaptuno konjel da khairak liba siga. Kundolagi konjel manbugo mataw. Matam maduda Tongpok yumdogi mapalda thoktuna iyengla sira haiduna fawa wakalda mon kanralay. Asyum Tongpok na layingay amuk su ay bukan biyo ay mateng pang biyo haiba konsila do taram. Madudagi Tongpok pantadana imong adom digi mapalom na thorakli. Adubu mahak na mapal da thoglak pa matamdadi kana shulay ba uram kiri. Tanjado magtada nong suyam na kan na sutaba mong horakli. Madudagi amuk shumang lomdagi nipiya magi kapagi konjeldo makhata na tarakiba. Tongpok ti thong mayaduda kangawda na tarak pa konjela duda masyado akiba mo suphorak. Tongsin pa maya amuk yaw na sangsilak lamlap. Marak duda mayek sing na uba haiba dumadi saktam madu ukid. Matam tanja simak duda nong mamitsuyam na kan kagubangki. Akak arawgi mga duda shumahang na kundolay gi saktam man ba ama lepto na layba do. Tongpok mami ado sing na yeng dun uho. Madudugi Tongpok akiba amo sumasyada pawrapli. Nang kanano, madudalip liba do nang kanano. Tongpok na konjil haw na lao matam maduda. Imong dagi magi apok pinatara do na sintorkla. Ibong o, kayo riba no hinga sila nang bo.
matamsi yamna thiengli la sangasi la ima khoi sumang matol sid hanagumba malepu aina hoksikta ukhiba magi apopida mang ukhiba mangna thingna wari pumnama ta khiba konjel adugi maramda su hairi liri madudagi tompoki apopina masabu imungda pusinbigri numit adumasu haukri ahinga dum tumba yada mamakai mama masado wari lina duna laya tangi ayuki matam asida gondolagi yomda laikai madom cha khara pi ashaba khara lauge haidun lakla laikai mau singa duga makoina sangluba matamdadi gondolai ngarang sat khibadagi hanjilakri numidang asi yumda hanjilakidri haina laikai mau singa duda tamlaki gondolai gi mabokna madudagi laikai mau singa duna laija hoida satuna unaduna wari sai matam maduda laija gondolai halaktre haiba paudu tarubada yamna ngai sumna laija madi laikai mau singa duga loina gondolai hoida laktuna gondolai gi maboka punna kari taushige haidan wa tanaduna lai asumna gondolai halakhidabagi pawasi laikai khumiyoi pumba tari madudagi numit ado gondolai yom maduda laikai miyam punduna thawdok ado karamna thokhibano laijada yamna kuthana hanglam aduga laikai miyoi singaduna laijana tamliba wafam maduda yamna samam naram aduga matau karamna thigadabano khaibusu laikai khumiyoi pumba matha sanari laina bu sielibra natragana kamdauribano khanbada numit adumak tompoksu gondolai halaktabagi pawdo maksu taramki tompok tariba pawase asumba paw oirigadra haidana gondolai gi mayumda hathu na lakla gondolai gi mayumda changluba matamdadi laikai miyam punduna lai matam maduda mahangna sangsinduna gondolai gi mabok tanglangi wari pumba asengba asumba oirambaduna tompok yamna nungairamkhidi mathamo yamna kairam wakhal amra tompo ngihak tauduna lai matam maduda laijana tompokta ta tompok kaidorabage haiduna masada makutuna thengduna kawra masad mareng baladada thenglaktuna kawra tompok shu khanghaudana laijana kawrakpaduna ipa pakhatladuna laija nangshu kundolai hoida lairamli adu laija nang kundolai nungsidabra adubu aidi kundolai bu yamna nungsi tariba pawasi aidi taseng angakpa paw adubu nakhoiga punna samina ki haiba aina khoida warawdi laiti tompokna laiji gi mafamda tangak itha thajana mongda hairam asumna laija tompoki wahai aduda kak matam maduda su laijan hai tompoki mafamda tamo tompok aishu asum thokani haibasisu mangda phaw mangdi aduga kondolaibu aina yamna nungsijai yamna nungsibi imanabini laikaya sidasu adubu yamna thajatana karam tauribano lainabu sielibra natragana adu tamo tompok kondolaibu ai khoi miyam sangna phangnaba thisiko haiduna mathamoi song kapchari matam maduda laija amadi tompok makhoi ani punna wari sanaringai laikai ahal amana laijibu kaw laijati al singadugi manakta sang tompok ti mathanta lehori madudagi tompok kondolai gi mayumda laibaduna mangonda yamna thoina awaba henkalakpadi yumdudagi asum tapna angawbu amugu wakhal imang thorakli ngaukshanana lambi mapa lamada ngayak phamduna asikoma famaduda kundolai gi wakhal khali adubu lambi gi sidaya dugi akoibada lairiba lamsing aduda yengduna awabado pothaduna oiriba sibu karino wakhalla se kanpham khangna lairamki tompo asumna ngayak akoibada lairiba singado yenglakpada lambi adugi mapa khara sathuklaga e khara tabadu ukri singnaba ama phaw
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯍꯣꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯪꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯈꯤꯅꯥ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯪꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯜꯒꯨꯝꯂꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕు ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯃꯛ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯎꯠꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤꯡꯗꯧꯔꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯤ ꯀꯟꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯌꯣꯟꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯈꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯑꯣꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯗꯉꯥꯏ ꯏꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗꯅ ꯉꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯩꯔꯛꯇꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯜꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯕꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ